Musa Ismail, ngwendo na uliya ye harusi yahahe, pvamwedja ne binti wahahe, binti Maulida Adam. Apvo nge hama nde namna ikao ngamzionao, ngamwonao mbebwa tsa zinu ne ikao ndo zahenda na usisiwa pvanu, sha ze mbe pia ngizo takriban mfukare. Yapvo eze nne zokaya mbe za mindru mine, yeze ndraru ngizo mbe za mapesa. Apvo ngeye ngaridjo henda na udo monesani, hau monesani hau zena, hele ikao ye shuhuli nga. Eo haba na upendao, siku kisha mwezi walao, ewa ungwana leo mashindano. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum salam. Riwaswili ye mfumbili ya baraka na djuzo djema ya mfundi watru, fundi Isa wa Ismail. Leo ridja ushuhudia harusi ya fundi Isa Sumail. Harusi ikao leo ihudumlwa no handuhuze, nele daho lahahe, nano wazee wahahe ikao leo. Epvenge kwezi Ahmed Ali ikao leo halawa mdjini Moroni. Wende mbaba yapanga fundi Isa Sumail, yamhudumlia le turu lahahe, yambalia hudja leo yadja mheze oharumwa daraja ya shimdji. Mashallah, mashallah, mashallah. Wandi mazimedja. Marhaba. Epvenge kwezi, hama nde heli ronao, Ahmed Ali Idi hapange emwana hahe Isa Sumail, hampanga ha mbe dume nne za mindru, ngamdjo shinda muhasibu emindru yaheze mbe izo zo nne. Hamuhasibu kadhalika, izo nde ze mbe za mindru, na mbe ndraru za mapesa ikao leo, nyi watsidje, nyi udjua, ye namna pvokao leo zo sarifulwa. Ukaya pvo, ngapvo mbe dume wa Shwambaya, ngapvo mbe dume wa hele djidji, ngapvo mbe dume waho wana mdji, Mnyezi Mngu ngudjo djaaliya omdji unu tsoka wandru wa baba rufu. Insha Allah. Epvenge, pvwapangilwa mbe mbili zo handu za Isa Sumail. Zo nde zalawa handuze. Na mbe dume mbili zalawa dahoni hahe. Zahudumlwa ni Ahmed Halidi, no wana hahe, mazimedji wa Yusufa, wa fundi Isa. Na mbe dume ndraru zadunga yapvo, ndizo mzidjuwao, zapangilwa no wana hahe watrendelwa ni Kadere wa Isa Sumail. No wandru wadunga apvo wontsi pia, wana hahe ukaya ngamdjuwa ukaya Fundisa, ko wakati rilo nuwo unu, ngena uvumzi wa ukaka ndo rumishiha, sha pvo wa mhudumuyo, pvao nde mazimedji wahe no wana hahe, no wababa, madama halola daho, ikao leo ngilo na baba. Yapvo nge apvo kwezi, baada ya ze mbe nne izo, ngapvo mbe dume wahe le djidji, yabalia riali 9500, yatsanganya le djuzo, mashallah, mashallah. Yatsanganya le djuzo no mkabaya udunga weyapvo. Wadjau ne mbe dume wa Shwambaya. Kadhalika ne mbe dume wa Hwana Mdji. Yapvo nge apvo kwezi izo rezihasibu, apvo izo mbe dume mfukare. Yapvo nge apvo kwezi watukufu, ilo ndo mwendo ikao leo Ahmed Halidi, mbaba wa Isa Sumaili, yampanga udja nayo harumwa le tengwe kuu la Tsidje, yadje yamrende mfaume mdji, ho mdjini hahe, hata wakati ridjao uhamudu utsowa hale, yadjake mfaume mdji yamwengerani nyi wafaume mdji. Wakanga mande hende mdjuwa wa watu Ahmed Halidi. Pvanu inu nge mfaume mdji sha ndo mdjini hahe. Sha pvanu shuhuli nkuu yatru hunu, yaho wazee wao, yo hamba nde hishima. Iyo nde ada ya hunu mdjini. Okay, iyo ada ya hatru bahi. Rikana mzee wahatru pvanu Mngu ngudjo mrehemu, hamba ukaya iyo, yo tsoluwa nena mndru wenshi pvanu ba hata zinyantsu zo wamba. Epvo nge, iyo, nde djuka henda pvaha inu, ende wahudumu hamudu tso hale pvanu. Inshallah. Yadje yake, yadje waswili yapvo ika Mwenyezi Mungu hapvendze. Epvo nge apvo kwezi watukufu, wo ndo mwendo Ahmed ya Halidi, yabaliye mwana hahe, udjo tengweni, yadje yamnikeye, yadje yamnikeniye. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Sa inu kwezi. Ilo nde le djidji, wende mfulwa mbe wa Hwana Mdji. Enge randzi sa yazalwa ni wandru, apvo lazima yadje na ndrongo hama nda zinu. Assalamu alaikum warahmatullah. Zinu nde harusi yahe mwananyanyi, Abdurahman. Leo haka hudja yatolwa ukumbi wa shiaswili. Hauka ukumbi wa shiaswili. Unu ndo pvahanu pvaka wandru wadotolwewa ukumbi. Mndru tolwa usiku mndru mahahe, yalihao ya harusi, yake mfaume mdji, oharumwa mdji wahahe. Epvo nge hahudumlwa ha mbe dume nne tsayizo. Assalamu alaikum, wazee wa mdji, madhwamana wa mdji wa Tsidje, ikao ndo mwanihudhurisha pvanu. Tsandzani mbishilani marahaba, haulo tso shinda mdjisamiza hata mdje mrenge shuhuli yanyu inu leo. Na udjusoke shuhuli hatru yanu leo, inu hama nde mashuhuli mandru adjini ikao nyi uka nayo. Sha tsitso tsika hwandza nesheleze wala wanama, wanashe wangu ikao ndo waloho dingoni mwatru. Uka pvanu shuhuli, yo ketsoka shuhuli, ba mndru ngwandzo afanye shuhuli. Sha shuhuli ngandzao inikwa ruhusa, na usiku, na mwezi, na date. Sha ula mdjivumbiho wa uka mndru atsodja afanye shuhuli dja mdjidju pvanu, izo ngazilawao. Izo ngazizimihao. Uka shuhuli ya mwanadamu andzo ifanye mdjidju pvanu, ngandzao ya hadalake na adabu, ya stehi wenye mdji unu, ikao ya wali. ntsi ya Romoni. Enge, Ali wa Athumani ne Swaha Athumani ya Mahamud Abdallah Roma, na Mdjadje na Swaha Damu, na Khalidi Mkautono, wanihimisi. E mbaba Yusufa Kamaradi, bo ngarimdjuwa. E mbaba Yusufa Kamaradi, ngarimdjuwa, oka wonde mbaba. Baada wadjomba wawo sha ngawe mbaba, yaka udja wa Yusufa Kamaradi, ngawe mbaba yaka hudja. Na Yusufa Isa, na bwana Disney. Wontsi piya wao wa baba Disney. Emdrume hangu ni mwandzao. Ha? Wao ndo wa baba, wao ndo wa mkulu, washangiriwa no wadjomba ikao, ndo wariruma pvanu. Bwana Musa Habudu, wao ndo wa baba. Ikao, wa Abdusalami Mpamunu. Wa baba wa Hemala. Wanambiya ukaya. Wanambiya ukaya, ekaya wo wana baraka, wabaliya mama Bere, mdjulwa na mabida Adamu. Wambaliya opasheni, hata wawaswili, harumwa le daho djitukufu lahahe. E haki yahawo, yahe ya wana baraka, ya nzime ngoni. Abadje, Adamu, Mahamud Abdallah Roma, na baraka, Djadja Faiza. Djadja Faiza bin Mpaume. Djadja Faiza bin Bona. Ena Bona. Wanika, ya nzizi randaru za huwa heza tino warema. Wanika, ya nzizi zine, ya nzizi zinane za huwa heza yo mine. Madina, abadje, kama na Madina bani ya jere. Furahani. Mahoni mdamlaji. Ni mama pesa. Mama mtawala wa wao. Ewa. Uwe ile ya dedini ya mama pere, umafundisa. Ni mama sawa hangu. Abo, ngaridjo hamba zasa tsena, zasa yaka Mngu apvendze, haukaya Mwenyezi Mungu ngudjo djaliya wana wanu, Mwenyezi Mungu yawarende wa marende, na zitsendwa za na wena na washe hata zidjo wa maha eka Mngu apvendze. Abo, ngaridjo hamba.